Estamos de cumpleaños de Gallito, pero no de Gallito, de cumpleaños de Ignacio. Ignacio. Dije que Nacito. ¿De quién es? No, pero yo no tomo té ni café. No tomo agua. ¿de la testa? Y esto. Sí, pero la bebida se toma en vaso. ¿Me dais un poco de torta? ¿Torta? Tiene que cantar, ¿torta? Aunque ya nació. ¿Sí vos? No. Uy, mira los gatos. Mira. La chispa, esa fue la chispa. Gata mala. ¿Le quería pegar al ¿Quién?